Yearn to praise. Hallelujah. It is all that I'm bringing namhlanje, bazalwane, lokho ukuthi oyingcwele mawungalokhu khona ngani ucicile, because oba namoya lengcwele utangifundisa kwenta tintfo. Haleluya. Ngicela kuvusela make egameni laKristu. Haleluya. Uvusele bomabe, bomake, bafundisi labakhona, Sunday school labasha, egameni laKristu. Haleluya. Singamphakamisela amaNkulunkulu azandla sakhe samvela phela, uyaphila namhlanje. I'm a testimony of the living God, ngubufakazi baNkulunkulu ophilako. Kunento, bazalwane, leni uNkulunkulu nje kanginikete yona ukuthi kube namhlanje sibukisana yona. Wathi ukhulumela amagama lathi, "Your destiny cannot be," or "Your destiny," noma ke "Your hatred cannot cancel God's blessing over someone." Hallelujah. Your hatred for someone cannot cancel God's blessing on that person. Angathi lokhu ufuna kuthini ebandleni namhla, but ngiyongiphathela umlayeto kokuthi wena umnyanya kanganani umuntu, angeke kuvimbe icebo laNkulunkulu etikwa muntu noma isibusiso saNkulunkulu etikwa loyo muntu. Haleluya. Ya, ngicela sifunde, bazalwane, egameni laKristu. Ngiyaphila ngoba besho, bazalwane, lowentela umusa uNkulunkulu, ngiyamthanda. Kwenyukela kwehlela, uNkulunkulu ukhona, bazalwane. It was not a mistake ukuthi kube ngite kuNkulunkulu. It was a deliberate act lengayithatha mina. Haleluya. Angilethwanga ngumuntu, bazalwane. Ngabona sidzingo nobe uNkulunkulu wangisida, ngabona sidzingo sokuthi ngikhone yena. Haleluya. And ke I've not regretted an inch ever since ngeda uNkulunkulu. Angikaze nga regret. Each and every time ngibona ukuthi nobe bongafuna kuvimba kangakanani idestiny yami, ngeke uyivimbe ngoba yatiwa uNkulunkulu and yabitwa uNkulunkulu emaphakatheni. Haleluya. Ngikubona mhlawumbe uthi nje nalamhla ngathi uthi ngifuna ukukhuluma nabanye. Uma ngabe kusekhona lo uthi la uthi kuyenteka uve lenhliziyo yakho igongonyeka, ngeke ukuvimbele lokho kutawenteka kulo muntu. Haleluya. Philile, bazalwane, inkosi ngentele umusa. Sengiyaphila, lenyawo seliyadlala. Ngelwakhutshwa lolunyawo, lwalimala. Hayi, nekusibakhutshwa nje, kwenteka nje ngathi nami lwadzalwa misipha yonke la ngemuva, but nje hayi, kumnandzi endlini yaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba every time you get more power to continue uma udibana letinto, ifiwe letinkinga tasendleleni, petrol wethu ekuchubeka, lethi sinike inkani ekuchubeka. Haleluya. Ngiyacela, bazalwane, ukuthi sifunde nje kafisha, nehlise umlayeto uNkulunkulu angithumele ngiphathise wona. Sengishito ngathi isihloko sami sithi, "Your hatred cannot cancel God's blessing over someone." Ngiyafisa kusho ngeSiswati lesikahle, kodwa nje kuthi umuntu umenyenya kanganani, angeke kuvimbe isibusiso saNkulunkulu etikwa loyo muntu. Haleluya, haleluya. Cela sivule Genesis 50 verse 20, sifunze nje khona, bese ngishalo kulokubili sekuhlala phasi. Haleluya. Genesis 50 kuna verse 20 nje. Ngacipha futhi na Genesis 37 verse 1 kuya 4, ubambe, faka umono lapho. Haleluya. Kunesicinisekiso, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu wethu akavinjwa ukuthi ngithole umcebisi noma ke yes, umcebisi ufisani ngempilo yami. uNkulunkulu, uNkulunkulu aka-influence nguwe kwenyenya kwakho nebubi, nekuthi inhliziyo yakho ithini, nekokuthi wena ukhona kugijima kangakanani ukhulume kabi ngemuntu, akumvimbi uNkulunkulu ukuthi achubeke abusise nomuntu. Haleluya. Genesis 50. Ngile ngase Genesis le ncwadi yekucala, bazalwane, ngabe soyanifika. Le kucala nje. Ngifune 5 na 0 ke. Bese niyakuleli verse lakho leli 20. Bese niyasifundzela. Lo mnyaka ngifundzela lesingisi. Ngithanda leyo umnyaka vulele esilungu. Nina nanitimisele lokubi ngami, kodvwa Nkulunkulu loko wakugucula kwaba ngulokuhle, entela kutsi ngalesikhatsi kusindziswe bantfu labanyenti, bangabulawa yindlala. Liyaphila Baba namhla emini. Speak through your word, my Father. We are ready to listen. We open our hearts and minds unto your word. Alento umsebenzi Babe kuba siva. Sidiyona tele kutosicondzisa, kutosiyala. Lisifundzise Babe ngegama lika Jesu Kristu. Nginikela yami inhlitiyo Babe nengcondo ukuthi yemukele lelivi lakho egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngingafunda lihumusho lesingisi nabe likhona lolelo lihumusho lesingisi. You intended to harm me, but God intended it for good to accomplish what is now being done, the saving of many lives. You intended, noma bewutimisele, shothi uhlosile. Haleluya. Ngiyathanda lelinye lomsho lithi, "You meant evil against me, but God meant it for good." Haleluya. Bazalwane, kufuna nje ukuthi namhlanje ngikhulume kafishane ukuthi umuntu nobe sibuso semuntu ngeke sisivimbele ukuthi ungeke kangakanani. Haleluya. Live lenkosi uma kakhuluma lapha lethi "you meant evil", ukhulumela ususela endzabeni lenye siyathi abazalwane ukuthi kuba na Josepha umfana, ngiko sithi umnyaka verse 37, kuba na Josepha wenyanya bomnakabo, kanti uNkulunkulu abe nesiprofetho, abe neblessing ngabani? NgaJoseph. Hallelujah. But lokho ukuthi bomnakabo bebenteni, bebacabangani, base bafisa ini, baplana ini, akuzange kulivimbe licebo labani? LaNkulunkulu noma isibuso saNkulunkulu etikwakhe. Hallelujah. One of the most exciting things lamhlabeni, noma ke tintfo letimangalisako, noma ke tintfo letiqedza abantu, one of the most exhausting job, umsebenzi lomangalisa lokucedza amandla abantu, is trying to fight a person who is blessed. Hallelujah. Labanengi baphelele ngemandla, baba exhausted, ngoba bafuna kuvala umuntu lobusiswe ngubani, bazalwane? uNkulunkulu. Haleluya. Angeke umuntu lobusiswe uNkulunkulu enenjani, bazalwane, ulivimbe licebo labantu laNkulunkulu etikwempilo yakhe. Haleluya. Singafuna kulivimba ngendlela ehlukene. Tinendlela sithi nesibazalwane sivimbe tintfo sibusiso saNkulunkulu etikwemuntu. Haleluya. Cela ngifunde lo verse 37, lo 7 1 4 kuya 4. Sithathe nje kancane kuna Joseph umfana lona 17 weminyaka, ngokuthi kwentekani empilweni yakhe. Haleluya. Siya, but khona le ngifuna sikufunze nje ukuthi abe nangakho eminyaka, ephindze sibuke ukuthi kwentekani leni uNkulunkulu ambusise. Jakobe wachubeka wahlala eKenani, live lapho bekuhlala khona uyise. Lona-ke ngumlambo wesitukulwane saJakobe. Josefa labaseneminyaka le-17 abelusa timvu netimbuti kanye nabomnakabo bekuqala nguBilha naZilpha, abafati beyise. Josefa abeletha umbiko kuyise ngaloko lokubi lababekwenta. Israyeli abemtsandza kakhulu Josefa kunawo onke emadvodzana akhe. Sizatfu kwakukuthi wamtala asamdzala kakhulu. Ngakho-ke wamtfungela ingubo lendze leyayinemikhono lemidze kantsi futsi ihlotshisiwe. Bathi kube bomnakabo babone kutsi uyise umtsandza kakhulu kunabo bonke, base bayamtondza uJosefa kangangekutsi babengasamkhulumisi kahle. Haleluya. Bazalwane, ngifuna sinake nako ukuthi uNkulunkulu akasi about age, kwekuthi ukuthanda na ungakanani. Haleluya. Ngifuna ukukhuthaza abantu abasha ukuthi uNkulunkulu ungacala kumsebenzela at that age you are in. Joseph abelangaki, bazalwane, iminyaka 17 wabusiswa uNkulunkulu. Lokusho ukuthi. Kwaze lokho kwachuluta bomnakabo. Ungesabi ukuthi umuntu lomusha utoyenda njani, utoveta uNkulunkulu akubusise ngako. Haleluya. Ungesabi ukutoyenda njani, utoveta uNkulunkulu akubusise ngako. And ufuna ukwazi ukuthi uma ngabe wenta umsebenzi waNkulunkulu noma wenta lento lokho kutawuvusa titha letimangalisako letidute nabani nawe. Leni Joseph abamenyanye? Joseph bekaletha umbiko kuyise nangabe bente njani, bente kabi. Awuhambe nami ke manje ukulalele ukuthi sithini. Tinceku taNkulunkulu onke malanga tenta njani bazalwane? Tiletha umbiko kithi. Sigcina sitathanda abazalwane abaletha basitshela amaqiniso. Siyadenyanya leni kuloko ukuthi baletha ini umbiko. Tinceku taNkulunkulu bazalwane lethwe ini kuthi umbiko. Haleluya. Umsebenzi wetinceku taNkulunkulu letha ini bazalwane? Umbiko. Bese ke thina sesiyaqala, ayi yakunamake naye, yakunabani naye. Angeke kumvimbe lokuthi aqhubeke awulethe lo mbiko. Siyevana bazalwane. Angeke aqhubeke avimbe ukuthi wena shenyanye. Haleluya. In the church labanye bayenyanya. Cabanga ukuthi yini? Yabona? Haleluya. But I'm training them ukuthi sikhulumisana bazalwane ngokuthi angeke ulivimbe icebo laNkulunkulu noma ungenyakwane. Haleluya. Kuthiwa Israyeli abesamdala kakhulu. Nakuthiwa Israyeli kusho baba Joseph. Haleluya. And wabekelwa Joseph ukuthi abe kulobusisiwe baba wakhe. Haleluya. And kuthiwa ke uNkulunkulu wasomendela ini? A coat of many colors. Nekuthi uNkulunkulu uthanda uba uyadibuka ubone bese abantu bayinyanya naku lokuhlanyelwe uNkulunkulu kulethi inceku tabani taNkulunkulu, because the coat of many colors bazalwane atisho lesigcoko lengubo kuphela, impilo yakhe ibese iyablossoma ibe ngilehle, bese thina siyaqala sifuna kwenta njani kumbulalela ini lempilo yakhe, ngoba thina sikhona we afford, but angeke sikhona bazalwane, because leli ugqotshiwe lo lonemandla. Haleluya. Inkosi msayisibusise. Kunale kufuna ukuveta nje lokufishane bazalwane ukuthi wena lobosisiwe uyavama ukuthi uzondwe. I don't know ukuthi ubengakuphi wena, because here njengoba ngithi ngithula hatred lonyanyako nalonyanywako, but lonyanywako ubusisiwe. And I'm saying where you are seated now, right now, akuthi funa lokuthi wena ungakuphi. Bomnaka boJosepha, masilandzela kahle, kuthiwa they planned to kill him. That is why le verse ngalo 50 uthi, "You intended what? Evil to harm me, but because God abevele nahlelile." Bomnaka boJosepha siyabona uyaqhamuka, bayadecide, bayaxoxa, baxoxisana. They did not know ukuthi baqoqa nga prime minister. Bona bababona umfana lona 17 years. Haleluya. Kusenekwenteka namhla wena lo lokubona ukuthi akasuye, that is the prime minister in the ministry. Hallelujah. That is the prime minister in the ministry.